Atuál Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, posibilidade sei partisipa iha serimónia komemorasaun proklamasaun independénsia unilaterál ba dala 50 aban. Liuhusi konferénsia imprensa kinta-feira ne'e, fundadór RDTL, atuál Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, hato'o mensajen ba povu timoroan hotu relasiona ho komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 50 tinan ne'e. Iha konferénsia imprensa ne'e, jornalista sira tenta konfirma kona-ba nia partisipasaun iha komemorasaun proklamasaun independénsia ba dala 50 tinan ne'e iha loron aban, maibé nia parte la fó informasaun klaru ba jornalista sira. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Mari Alkatiri. Ha'u dehan, uluk ami halo luta hamutuk ho povu. Serimónia ba ha'u importante la'ós ida be kontra fali Fretilin maka atu organiza. Ela serimónia importante. Se atu organiza, la'ós agora derrepente haruka fali jenerál ida mai dehan para ita hotu tun hamutuk. Hakarak nune'e, hanoin uluk tiha ona. Ita devia iha ligasaun para ko'alia hamutuk. Konsellu de Estadu de'it mós la funsiona. Konsellu de Estadu, ka órgaun ida, Konstituisaun la tun dalan para atu harii. Konsellu Superiór de Seguransa mós la funsiona. Ne'e saida, ukun saida mak hanesan ne'e. Konsellu de Ministrus funsiona para atu halo dekretu-lei de'it, para atu halo lei. Atu kontra Konstituisaun. Ne'e ukun ne'e sala ona. Sala ona. Konstituisaun ne'e, Konsellu de Estadu, ka, fulan tolu-tolu tenke konvoka para hatene, buka hatene se loloos. Opiniaun ba konselleiru sira. Sira la foti desizaun permanente. Mas pelumenus prezidente sira tenke rona sira-nia opiniaun. Ne'e lae. Prezidente Repúblika bá rona fali, bá vizita eskola Indonézia, bá vizita la hatene iha ne'ebé, ita-boot sira-ne'e. Konsellu de Estadu la iha. Derrepente bá tiha to'o Kuba, sa'e mikrolet. Konsellu de Estadu la livre. Ne'e mak problema ne'e. Entaun signifika katak aban ita-boot sei la partisipa iha eventu ida-ne'e? Ha'u partisipa iha 50 anos. Agora, se ha'u nusá ne'e, imi haree. Imi haree. Prezidente ha'u lere mai. Konvite de'it hakerek sala. Tomás Cabral ko'alia mós sala. Dehan 50 anos loron restaurasaun nian. Saida mak ida-ne'e? Saida mak 50 anos loron restaurasaun? Restaurasaun, 20 de maio de 2002, ne'e 50 anos agora. Ne'e hatudu katak ema sira-ne'e la'ós ema luta-na'in, la'ós, nunka partisipa iha luta. Aleinde Alkatiri mós rekoñese, nia parte simu ona karta konvite, maibé iha konvite ne'e hakerek loron restaurasaun i la'ós proklamasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.